Kiri nteto ciingi, nyuma ya MCA wa tene wa wandi ya Njia kuringithanua na gukwama kwa mirandi imwe ya au kabere wandini inu na kumenerua ni mamwe ma athingati ma MCA Mwenda Ali, riu Kanyaru niaciebaniritie na mauntu ama akiugaga we netikiririe gucindwa na kuba MCA wa thaa ino kanya arutira akari wira. Kanyaru augite siasa iri ikuthii na mbere, we gutiku abatie kuringithanua nacio. Ni ta buria Nicholas Chabari agutwira. Siasa ciatethia, kethira antu ibacindirwe, ibathikire ibacindirwe, na banjirie uchochea bangi kenda banjiria kurwa ndwa cia ndwa itina maana, batu twacoka nyuma, aba twacoka nyuma ki wandi yetu e Njia. Mheshimiwa uria urarita ngui kuu witwa Mheshimiwa Isaya, ii nio ngoma ikira nene, na antu o bara nontu ingwitikia no batetikirie kethira baucindwa, nio bara bakwithwa baina micemanio ya kila siku, bairari micemanio, bairari micemanio. Bara bari na siasa urira, ni beya bambira, "Uwe, tumana ki Mwenda Ali, ruu rwita atia? Ruruo rwe." Nkabera, "Ntumane ki Mwenda Ali, na ibwaremere na mbia cia ruui, na bwarema na obisi ya ruui. Na gwe ndi Mwenda Ali uremete, aruka ibabu bwaremere na mbi, na ruui." Babu ni bamwe ba akari ba kuuma wandi ya Njia, baria baigwikite kaita kana bakitheta nontu bwa kiria bakuuga ati kwina siasa gwikirwa murandini gwa ruuji, untu buria bakuuga ati kinya MCA uria wari wa Njia twe Isaya Kanyaru, noe mono aina a siasa ino. Noe Kanyaru nebumiritie na kworokeria kiara giake kiri MCA uriku utwe Mwenda Ali, akiuga noe no akumwikira mantuni atari, na kwoguo nabatiri kwithirwa akimwebera. Mwanka thaa ii bekuremwa ni ukundia antu ruui, kwatwika kinya stima iria ruui rwariairwa ikurema, ruui ikuingwa, stima ikuitwa, ecokia blame ya kwamba mota, mbwau ni riti, na akenda kwonaniria MCA uria uri kuo niwe uritite mota. Isipokuwa mota still no iri kuo, machini cia ruui wara twatiire ci intact. Ndu bwaremwa ikuria stima, kwatwika butina means ya kupump ruui, bwacokia blame, bwenda kwonaniria either atongoria baria bari kuo barungamirite ruui, MCA uria uri kuo, ibo botuma buremwa i ngui cienu. Kuringana na Isaya, ariuga Ali nabatiri kwithirwa akiujuriria antu o ba Njia magwirane mara abaikire. Uu na bwakwa indaugire ka nkue kanya kuritire antu ba Njia ngui ansi bokwa nafasi iu. Ndu ntikwona aja ya kuria nkimblamawa. The other day antu bambira bakuigua rendione ya kwamba inkumblamwa ini nditite mota, sijui mota e ruui, anga still nkumblamwa sijui ini ntumite ruui rutikanyuwe. Ilali, utio ngusika ki mantu untu ya jau. Ona kuri na ugu, ukethwa kwi bara bayanite ahadi imwe iria itiumbika, ka bakauria bungi buria bakera mwananchi, ansia, tika basukuma ngavana, kenda baumba kuujuria ahadi iria cio. Batisukuma ngavana ya kwamba ngavana neete against sheria, na niwe ukethwa akiurua kiuria kenda ahadi ciumba kuujura. Iria irafeli bacoke ki mwananchi bamwire, "Itwaugire buu ni urongo, na tutina bwa kwethia." Kuma Maili 3 Igembe Central, Betan Class, Chabari.